Quédate hasta el final, porque lo que estás a punto de ver te hará creer en los milagros. Nuestra historia comienza en Austin, Texas. Jake, un pastor alemán de 3 años, y su dueño Thomas compartían una conexión que iba más allá de las palabras. Eran inseparables, como dos almas destinadas a estar juntas. Cada mañana, Thomas se despertaba con la emoción de ver a su fiel compañero saltar de la cama, moviendo su cola con una energía desbordante. Juntos disfrutaban de largas caminatas por los senderos del parque, corrían sin preocupaciones y se tumbaban sobre la hierba a observar las nubes flotando en el cielo. La rutina era perfecta, hasta que un día todo cambió.